I've never seen one before. What's your problem? Yeah, what's your problem? Get with it. Shaq doesn't even want to have a discussion. He says you're the GOAT. What can we serve in the streets? About to go and call a beast. Bang, bang, leave sleep. Tick, tick, boom. When I started One Championship 12 years ago, the first 3 years were complete disaster. Everybody I met with rejected me and my team. Over and over and over. We went to broadcasters, actually all the broadcasters in Thailand, and they said, I could only meet the junior manager of programming. And they said to me, it's a stupid idea. โง่มากใครอยากดูศิลปะการต่อสู้ในโทรทัศน์เรามี NBA เรามี Premier League Who wants to watch martial arts fighting on TV when we already have NBA and Premier League And I said but Muay Thai martial arts in Asia 5,000-year history and never before have we had a real sports property global scale to celebrate the very best fighters on the planet and tell their stories, celebrate their dreams, their achievements, inspire the world and change the world to elevate humanity, to dream more, do more, and be more in life. และผมตอบตอนทุกคนบอกว่าไอ้โง่หรือว่าไอเดียของผมจะพลาด100%ไอ้บอกเขาว่าเอเชียวัฒนธรรมประวัติศาสตร์เอเชีย 5,000 ปีศิลปะป้องกันตัวเป็นวัฒนธรรมอันดับหนึ่งสำหรับเอเชียและสำหรับประเทศไทยผมทำมวยไทยจากอายุ13 ขวบ40 ปีผมทำมวยไทยผมรักมวยไทยอยู่ในเลือดผมในใจผมแล้วผมบอกว่าทำไมทุกคนไม่เข้าใจจริงๆแล้วผมแบบนัดกับบริษัทช่องทุกบริษัทช่องที่ประเทศไทยแต่คนเด็กๆอย่างเดียวที่ผมมีโอกาสแค่เจอกับเด็กๆไม่ใช่ผู้ใหญ่ในบริษัทช่องแต่ทุกคนบอกว่าโง่ไอเดียนี้มันโง่มากไม่มีทางที่สำเร็จไม่มีใครอยากดูหรอกสำหรับนานาชาติสำหรับ global scale และปีที่ 3ผมเกือบเลิกผมโทรคุณแม่ครับทุกวันมันยากมากแล้วผมอยากเลิกแล้วมันแบบเจ็บใจมากเกินไปแล้วก็คุณแม่บอกว่าเลิกเถอะแค่นั้นเองให้ผมตกใจเลิกเถอะมันแบบอย่างนี้เป็นสิ่งที่ไอ้รักมากที่สุดในชีวิตผมแต่คุณแม่รู้เขาเลิกเถอะและคืนนั้นไอ้คิดว่าไม่มีทางเลิกไม่ได้ไม่มีทางวันนี้สิ่งที่ไอ้รักมากที่สุดในชีวิตและสำหรับธุรกิจเรามีโอกาส create soft power ระดับโลกครั้งที่แรกในเอเชีย At the end of the 3rd year when I wanted to quit because we were getting rejected after rejection after rejection I was going to fail and I called my mother she's a Japanese little lady I said Mom I'm going to quit because 3 years nothing's happening and my mom said oh good just quit and I was so surprised because I thought my mom she knows I love Muay Thai she knows I love martial arts my whole life it's the thing I love most in my life and I thought my mom for sure would be like fight for it and she didn't and I hung on the phone and afterwards I thought about it and there's no way I can quit because this is my life this is my legacy this is my passion this is my love
And luckily, I didn't quit because Nielsen came out with a report. We're number 4 in the world and number 2 in the world for digital video views. And since this report came out, our numbers are even bigger than this. โชคดีปีนั้นไอ้ไม่เลิกถ้าเกิดเลิกไม่รู้ฝันจะกลายเป็นความจริง And what's the big deal? We're number 4, number 5, or number 10 in the world. It's a very big deal because the global sports industry is huge. $500 billion in revenues. Everyone thinks Taylor Swift is huge. Everyone thinks music is huge. Everyone thinks Hollywood is huge. Hollywood is a $200 billion industry. Everything included. Just movies alone, though, only movies is 40 billion. 40. Music, everyone's like, oh, it's huge. It's only 150 billion. That's including everything else, merchandise and everything. But just music streaming, only streaming, 40 billion in revenues globally. These are hard-to-predict numbers, 500 billion, and that's why countries, leading countries in the world, like America, sports is their number one. The government supports it, the biggest billionaires support, the biggest businesses support their sports properties because it's the biggest single soft power of America. Why you go to the UK? Why is it the government? Why is it every business owner supports every team and buys and supports English Premier League? It is UK's biggest soft power. F1. Why are the biggest investors behind F1? This is something that we need to understand as a country. As Kun Phetong Than said, Korea has K-pop, K-drama, BTS, Blackpink, Squid Games. Japan has J-pop. America has Hollywood and NBA. UK has Premier League. There's 195 countries in the world, and there's only 10 countries, only 10, that have true soft power on a global stage, global scale. And Thailand is one of them. Thailand is 1 out of 10 countries in the world that has global power. Every week, shot out of Lumpini Stadium, 195 countries live. Every week, hundreds of millions of viewers are touched through our social, digital, and live broadcast. Every week, they get to see Thailand, Lumpini, Muay Thai, the best fighters on the planet. And it's not about Thailand only. The best fighters on the planet fight in one championship. The best Americans, the best from Europe, the best from Latin America, in every martial art. อุตสาหกรรมกีฬาเป็น500 ล้านเหรียญไม่ใช่มูลค่านะสำหรับ revenue ทุกคนคิดว่าอุตสาหกรรมร้องเพลงหรืออุตสาหกรรมฮอลลีวูดใหญ่ถ้าเกิดอยู่รวมฮอลลีวูดกับอุตสาหกรรมฮอลลีวูดกับอุตสาหกรรมเพลงอันนั้นเป็นแค่300 ล้านเหรียญ300แสนเหรียญมันแบบนี้เป็น500 แสนเหรียญอุตสาหกรรมกีฬามันใหญ่กว่าฮอลลีวูดหลายเท่ากัดไหลใหญ่กว่าอุตสาหกรรมมิวสิกและอันนี้เราต้องเข้าใจลึกๆที่ไม่รู้วันอยู่แบบท็อป 10 ท็อป 5 มันฟลุกก็เปล่าไม่รู้นะจริงๆอาจจะเป็นดวงแค่ดวงดีแต่เรามีโอกาสทุกคนที่นี่ที่เป็น CEO หรือว่า CMO หรือว่า VP of Marketing ทุกคนมาจากรัฐบาลเรามีโอกาสช่วยประเทศไทยมีศักดิ์ศรีมากกว่าแต่มากกว่านั้นให้เศรษฐกิจดีขึ้นเยอะได้ยังไงเพราะว่าทุกอาทิตย์หลายร้อยล้านคนดูคอนเทนต์ของวัน
ในถ่ายสดทุกวันศุกร์จากลุมพินีแต่ทุกวันเรามีคอนเทนต์กับโซเชียลกับดิจิทัลหลายร้อยล้านคนดูเรามีโอกาสดึงทัวริสต์จากทั่วโลกเรามีโอกาสก่อสร้างฮีโร่คนไทยให้คนฝรั่งมองเราแล้วเขาอยากมาว่าประเทศไทยเหมือนแบบเราอยากไปเกาหลีเพราะเราเห็นแบบใน Netflix K-drama รัว Blackpink รัวอะไรเราอยากไปเกาหลีและนักธุรกิจใหญ่แล้วก็บริษัทใหญ่เขาจะอยากลงทุนในประเทศไทยด้วยเพราะเรามีศักดิ์ศรีแต่สิ่งที่ยากมากยังยากทุกคนนึกว่ามวยไทยเป็นแค่มวยไทยเพราะว่าประวัติศาสตร์มวยไทย50 ปีที่ผ่านเป็นอุตสาหกรรมที่ขอโทษนะมันไม่ใช่ทุกคนแต่ส่วนใหญ่อุตสาหกรรมที่เล่นการพนันจ่ายกรรมการเอาเปรียบนักมวยแค่เห็นแค่ตัวเองก่อนผมกลับมาที่ประเทศไทยพอดีผมโชคดีที่พลเอกสุชาติแดงประภัยเขาชวนผมตอนนั้นเขาเป็นหัวหน้าลุมพินีเขาเป็นพลเอกและเขาชวนผมมาเป็นโปรโมเตอร์ที่ลุมพินีนี่เป็น2 ปีครึ่งก่อนและผมต้องคิดลึกๆเพราะผมตอนนั้นอยู่ที่สิงคโปร์มีสำเร็จอยู่แล้วมันไม่ต้องกลับมาที่ประเทศไทยความใจกลัวกลับมาเพราะว่าโอเคอันหนึ่งไอ้สโตนยิงไม่รู้นะมาเฟียหรือว่าใครแต่อีกอย่างหนึ่งไอ้กลัวเพราะว่าไอ้ไม่ได้รู้แบบไอ้เปลี่ยนได้ป่ะเปลี่ยนวัฒนธรรมมวยไทยแบบกลายเป็นประวัติศาสตร์เป็นสกปรกมากเลยเปลี่ยนได้ป่ะมันไม่มีความมั่นใจแต่โชคดีที่ผมกลับมาเป็นพาร์ทเนอร์กับคุณแดงแล้วก็ช่อง7แล้วก็เทโรที่คนที่แรกที่แบบเขาเข้าใจวิชั่นของวันใช่ แล้วทำไมสปอร์ตถ้าเกิดเราดูสปอร์ตกีฬา engagement และเรา compare กับทุก content stack นะ always sport เป็นอันดับ 1ทำไมเพราะว่ากีฬาเป็นแค่ในคอนเทนต์ที่ถ้าเกิดเราถ่ายสดทุกคนอยากดูสมมติแบบแมตช์ใหญ่ทุกคนอยากดูถ่ายสดมันไม่ใช่ดูหลังเพราะว่าหลังมันเขาทุกคนดูแล้วใครชนะใครแพ้มัน real life drama ทุกอาทิตย์อันใหม่เรื่องราวจริงอันใหม่แต่ของแท้สคริปต์ไม่ได้สำหรับ Taylor Swift concert มันไม่ต้องจำเป็นอยู่ดูไลฟ์ถ้าเกิดเป็นละครช่อง3ช่อง7หรือว่าอะไรไม่ต้องจำเป็นอยู่ดูไลฟ์อยู่รีคอร์ดได้ Netflix หนังไม่ต้องจำเป็นเฉพาะนั้นจาก70 ล้านคนในเวลาเหมือนกันมันไม่ได้แค่กีฬาทำได้ตอนเทนนิสได้เหรียญทองจากโอลิมปิกทุกคนไทยดูแล้วก็รู้สึกมีศักดิ์ศรีแล้วก็ชาตินิยมขึ้นเยอะอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ของวันด้วย if you look at sports it's the king of content globally all over the world why because sports creates magical moments for families and friends to celebrate and it's seared forever in your memories the biggest moments even me when my father took me to Lumpini Stadium when I was 9 years old I still remember going to Lumpini Stadium with my father for the first time and if you go across the whole country of Thailand everybody has their father or grandfather or uncle or daughter remembers watching Muay Thai by the TV I'm sure everybody here everybody but of course it has been being hurt the last 10 years until the revival with one championship but why sports because sports is the only content that can bring an entire country in a single moment of time to watch because everything movies TV shows entertainment music concerts you can record and watch later the result doesn't matter
only sports you have to watch live to know what's going to happen, and you watch it as a shared experience with your friends and family, and you remember forever. So brands, if you want to be where your consumers are the most passionate and something that's going to be forever in their memory, the brand should be part of that experience so that forever you have captured the hearts and minds of your consumer. This is something people understand about sports, and that's what we're trying to change and revolutionize in Thailand. Just didn't tie the slide, what I just said. วันนี้วันเป็นบริษัทศิลปะการต่อสู้ใหญ่ที่สุดทั่วโลกถ้าเกิดเราดูแค่ social media followers organic video views organic video views เป็น 30,000 ล้าน last year และเรื่องราวที่ไอ้3 ปีที่แรกตอนนั้นไอ้จำได้เรามี organic video views 200,000 the whole year และไม่เชื่อผมไม่เชื่อในอนาคตเราจะมี 30,000 ล้าน organic video views. As a result, we have changed the image of martial arts. Brands from all over the world have partnered with one across our different content stacks. Leading Fortune 500 brands, which never would touch combat sports because of our values, because of our approach. และแบรนด์ใหญ่ที่สุดทั่วโลกเขาเป็นพาร์ทเนอร์ของ One ใน Content Stack เรามีศิลปะการต่อสู้เรามี Reality TV Show เรามี e-sports เพราะว่า One เป็น celebration of คุณค่าสิ่งที่ลึกๆของเอเชียและอีกอย่างหนึ่งแฟนเบสของ One เป็น Millennial Gen Z เด็กวัยรุ่นเด็กคนที่มีเงิน audience target audience และประเทศไทยนะ this is global numbers เป็น70-30ที่ประเทศไทยเป็น 60-40 ผู้ชายผู้หญิงแต่เหมือนกัน Millennial Gen Z เด็กวัยรุ่นที่มีเงินเยอะคนที่มีเงินและอันนี้เป็น context stack content stack ของ One Friday Fights เป็นที่ทุกอาทิตย์ One Fight Night เป็น Prime Time อเมริกาวันศุกร์ทุกเดือนแล้วก็ One Number Events เป็น once a quarter อันนี้เป็น Crown Jewels ของ One ปีนี้เราทำโตเกียวแล้วก็เราทำกาตาร์แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเมืองไทยที่ Impact Arena This is our content stack, our product stack. The baseline is our Lumpini show, shot 195 countries around the world live every Friday. The second tier is One Fight Night, which is a US primetime live show Friday night in US, as well as all the other countries. And our Crown Jewels is a numbered event. Tomorrow is Impact Arena, 167. We had 165 in Japan. Earlier this year, 166 in Qatar, and then now Thailand, and then we have our upcoming one in the US later this year as well. และตอนนี้ strategy ของ One เราเป็นพาร์ทเนอร์กับบริษัทช่องใหญ่ที่สุดในทุกประเทศเหมือนแบบประเทศไทยเป็นช่อง 7ที่อเมริกาเป็น Amazon ที่ UK เป็น Europe Sky Sport อันนี้เป็นบริษัทช่องที่มีศักดิ์ศรีมากที่สุดและใหญ่ที่สุดที่ญี่ปุ่นเป็น Unex ที่ Latin American Global we are partnered with the very biggest this is strategy of One with the biggest and best broadcasters around the world whether it's Channel 7 in Thailand Unex in Japan Tencent Douyin Kuaishou etc in China Amazon in America Sky Sports in Europe Latin America Global, all the biggest, and that's how we get our biggest viewership. But beyond that, we also targeted the biggest OTT platforms around the world. This is our strategy.
We wanted to make our content ubiquitous, platform agnostic. And this was a strategy we executed on, and today we are on the biggest platforms for combat sports, and has been a great vehicle for us to attack Millennial and Gen Z market. กับ streaming platform ด้วยใน strategy ของวันเป็น partner กับแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดในทั่วโลกทุกประเทศ And today, one has become a global phenomenon. Every week, our numbers are like this. I get data every week from our analytics department. Every week. มันไม่ใช่โตแบบนี้นะทุกอาทิตย์ผมได้ data ทุกอาทิตย์มันโตอย่างนี้เกือบทุกประเทศมัน hockey stick. And I want to tell you, for me, as a Thai citizen, as someone who loves his country, who loves Muay Thai, doing Muay Thai for 40 years, as a student, as a competitor, as a teacher, as a coach, and as a CEO. Last year, we went to America. I can't believe one champion go to America for the first time. And Rotang, when he came out, several thousand, huge stadium. And this is how Americans greeted Rotang. Look at this Denver crowd showing you some love. Because they see us on TV every single week, they see us on every day on social and digital. Rotang doesn't speak any English, but they see the beauty of his Muay Thai every time. So when he goes there, he is a global superstar already. When this came out, I was sitting there, I almost cried. Cried because I couldn't believe it. I thought back to when I was 9 years old, my father took me to Lumpini Stadium. I thought back to a lot of things. And it made me so proud. The thing I love most, to represent Thailand on the global stage, that a hero, that people look at Thai people like that. When I'm growing up, nobody around the world looks at Thailand with prestige or pride. Everyone looks down on Thailand when I'm growing up as a kid. Today, we go around, you ask any of our top superstars, Tawan Chai or anybody, go abroad, stamp, UK, wherever, they love our athletes. Like heroes, the way we love David Beckham. I want to share another story. About a year and a half ago, a year and a half ago, we decided to do a match. China versus America. A big match. We said, hey, let's try to create a global phenomenon. The best from America and the best from China. The very best. And we're going to try to create a magical moment. Hopefully the fight works out. Tan Le versus Tan Kai in Singapore. The fight had so much hype in China. The media was writing about it every day before the fight. It was going crazy. In America, it was going crazy. And the fight begins, America versus China. And it was a 5-round, absolute crazy war. And the Chinese champion, the Chinese won, Tan Kai. When he came home, the CCTV 5, China's central government wrote everywhere on TV, on the news, China won its first championship in one championship in history, Chai Yo. When he came home, this is what happened. 10,000 people came. Can we play the video? Thank you, 各位领导，然后以及所有的父老乡亲们，等了我这么久。尊敬的各位领导，还有父老乡亲。And today, whenever we have some of our Chinese fighters fight, it doesn't matter where they fight in Qatar,
They fight in Thailand, doesn't matter. We're trending number one, number two, number three on Douyin, Kuaishou, Weibo, every time they fight. On America, we're trending number one, number two, number three on Twitter. In the UK, Australia, Japan, when Takeru fought, he was trending number one on Google in Japan. Something has happened that has made One Champion a global phenomenon. It's because we have the very, very best martial artists on the planet. We celebrate their values. We celebrate their dreams and their achievements. We create heroes who inspire the world. You know, when I first started One Championship, I wrote down on the business plan, what is the mission? I didn't write down, oh, revenues, profitability. Maybe I should have done that. But I wrote down, after thinking of it, is heroes who inspire the world to dream more and do more and be more in life, who ignite inspiration, hope, strength, and dreams. ตอนผมเขียนใน business plan ให้วันเป้าหมายของวันเป็นอะไรผมคิดลึกๆกำไรหรือเปล่าไม่ได้แบบไม่ได้เขียนนั้นผมเขียนว่าเป้าหมายของวันเป้าหมายสำคัญมากที่สุดเป็นก่อสร้างฮีโร่ที่ให้แรงบันดาลใจทั่วโลกกับเรื่องราวของเขาหนีความจนว่ามีอุปสรรคว่าอะไรและคุณค่าของเขาแล้วก็แบบทำมาร์เก็ตติ้งใหญ่ให้แฟนๆทั่วโลกมีแรงบันดาลใจฮีโร่จริงๆเรื่องราวของจริงๆอันนี้เป็นเป้าหมายความหมายลึกๆของวัน and this is just the beginning of one when we had our data analytics insights team look at every country and give us our growth rates and what's going to happen over the next 3 years. We're projecting 450 million social media followers, 100 billion organic video views, and 2.5 billion watch hours. This will make us the most successful sports property on the planet. This is our current growth rates. Because NBA is growing a few percent a year. Premier League is growing a few percent a year. NFL is growing 0%. And everyone else who's fans, Mark Zuckerberg is the biggest fan of one. He writes about it in the public. Keanu Reeves, Shaquille O'Neal, The Rock. These are fans of one. Fan ของ one. And Mark Zuckerberg เขาเป็นแฟนใหญ่ Keanu Reeves, The Rock, Shaquille O'Neal. Now I just want to talk to you about One Championship Thailand. One Championship Thailand, One Lumpini, is the most successful show, primetime show in history of the country. We've beaten drama consistently every week, the best drama shows. 50 years of history in Thailand, this drama is the #1 show in primetime on Friday on all channels. Thanks to Kun Brian from Tero, who convinced me to do it at 8:30 p.m. because actually I told him no, that's too crazy. I said 3 ทุ่มครึ่งดีกว่า but he said no, 2 ทุ่มครึ่ง and that's why I said I got very lucky with partners like Kun Dang and Kun Brian, Kun Pat, and this is the result. We're the #1 of every content sector, music, entertainment, sports, it doesn't matter. We're #1 every week since we launched. เราเป็นอันดับหนึ่งใน prime time ในประวัติศาสตร์ประเทศไทยไม่ใช่ปีเดียวนะประเทศไทยไม่เคยมี content stack ที่ rating ขนาดแรงขนาดนี้ทุกอาทิตย์เป็นอันดับหนึ่ง And today we're the #1 most watched sport card. We have like women's volleyball. People think, Asian Games. We beat Asian Games. ถ้าเกิดเราทุกคนคิดว่า Asian Games มันรู้ว่าชาววอลเลย์บอลของผู้หญิงเป็นอันดับหนึ่งไม่ใช่เป็นวันลุมพินี Premier League เรา5 เท่า3.8 เท่าใหญ่กว่า Premier League และนี่เป็นแฟนๆของวัน 60% ผู้หญิง 40%60%ผู้ชาย 40% ผู้หญิง
millennial Gen Z ที่มีเงิน the future of the country is where our audience is so my thing is this when you play soccer if the ball is here you don't supposed to chase the ball you have to anticipate where's the ball going so all the brands here and government leaders these are just from 1 year I promise you the ball is over there and let's join hands together and score the goal for Thailand but more importantly score the goal for your consumers so you can be the brand of choice of memories of their magical memories that's how you are going to win as brand owners capturing the hearts and minds the Super League match was Rotan 15 million people watched out of a 70 million population we're the most successful Muay Thai show in the history of the country, that show. The numbers were staggering, 95 minutes average watch time. We trended all over the world. That event in Thailand, in Thai prime time, was number 1 in sports in US, number 3 in the UK, and so forth. And global number 11 on all of YouTube. So, I end with this. This is our moment as business leaders of the country to unite, celebrate Thailand's greatest cultural treasure, build and create heroes on the global stage who inspire the nation to do something extraordinary, to do something that's never been done before in the history of the country. For the betterment of the country, for the future of our country. If you love Thailand, join hands with me and let's do something magnificent for our country. Thank you. ขอบคุณมากครับ คุณชาตรีสิทธิ์ยอดทองครับ Chairman and CEO of One Championship Thank you very much ขอบคุณมากครับ Very inspiring information